Adik Else, kakak Elta, sini. Ini cara menyembuhkan anak yang sakit pilek, kelihatan. Oh, umbelen. Ayo sini, sini. Adik, ayo minggir. Yo, berjemur di sini. Ini berjemur di sini. Ayo, berjemur. Duduk. Ini lo lihat. Loh, si adik sudah sembuh. Obatnya simpel kok. Cuman disuruh caring. Caring itu dalam bahasa Indonesianya apa ya? Berjemur. Yo, Kak. Sini loh, Kak. Ini kakak ini agak sulit ini. Lihat, adik. Sudah tidak sakit lagi. Ini kakak. Sekarang kakak yang ketularan. Ayo minggir dulu. Ayo duduk situ loh, Kak. Ini kakak agak susah memang. Jadi sembuhnya juga agak lama. Sebenarnya enggak usah pakai obat-obatan, cukup hanya untuk berjemur saja gini sudah bisa sembuh anaknya. Lihat prosesnya. Enggak usah sumpek, enggak usah gelisah. Hanya berjemur saja. Setiap pagi berjemur sampai benar-benar. Nah, ini umbelnya lama-lama keluar, tambah keluar. Nanti batuknya juga begitu. Oke, sekian tips untuk cara menyembuhkan anak yang pilek dan batuk.